Nii. Ootame, sõidame siin. Jah, ootame, jah. Mul on täna isegi hommikud auto. Ei pea midagi tegema seine kuule. Sa pead seine. Ei, ma ütlesin, et teine kasse teha, siin nii asjus. Seine kasse. Teeme kukke seine, siis paneb raan muna sisse kui jah. Ka siin ei ole, aga kuuse reisid. Teeme muna kasse siis, eks? Ei, me teeme mingid salatid, pidime tegema. Täna teete salatid, kelle üks. Siis on tukki ka teha. Huvitav, et siis on teil ju kõht täis, aga teete ikka saa. Jah, sõme topelt, sõme topelt. On teil tukki ka tegema. Ei, aga selle te teete vist õhtub sauna. Tervitame Merilin Musta, kes just kirjutas mulle, et tuleb pühapäeval siia. Nädalaks, jah. Nikita ka. Nikita. Nikita tuleb teile juurde siis. Jah. Ja siis veel keegi üllatuskülalised. Võibolla. Nii põhjus. Ma ei tea, osa läheb ära. Sina läheb ära ka? Mina läheb. Ma kõrutsin tale, et rõõm kohtuda. Ma kõrutsin tale, et rõõm kohtuda. Enne söök ketsub. Oi, aga niimoodi jäävad siis järgmised. Ei tea, kõrutsin, et üks. Siis ma näegi nüüd. Seal taab selle pundi. Teerita mind ka, ma olen omme ka, eks? Jah, jah. Teerita mina, ma olen ka omme ära, siis taab selle pundi. Jah. Ma olen õues. Me oleme kaks nädalat, jah. Aga vanemad ei ole tal. Ei ole. Ei ole. Urma. Miks? Ei ole, aga ta ise kõik nii on. Ta oli siit väike. Ja väike laps oli ka pisikult. Siit on kadunud. Kes on kadunud? Ei, kadu kõik liian rahud, eks? Kes on kadunud? Ei ole kadu kõik elused. Kõik on olemas. Keegi ei ole kadunud. Kes sa siin filmid lihtsalt mööda minna? Ma võin minna lood. Ei, ma võin need ära võtta, kui vaja. Kui on tarvis. Lihtsalt küsimus. Ma võin panna midagi muud selle aas. Noh, kui seda vaja ära võtta, siis ma võin ära võtta. Panen uue heli. Kui midagi sellist on, mis ei taha. Vaata, mille sa suurad need valgud. Vaata, kui kurak seen. Iga mina põrakas. Läheb otsa ringi. No võin mingi muusika võin peale panna. Jaa või. Kus ainult loodust filmi. Instrumentaal muusika. Või ma arvasin, et ma ei tohi inimesi filmida. Mul on hea jätsoplaat sensoorika toad, et see sobit. No jässi, ma hästi ei armasta. Aga ta on instrumentaal, sa keegi ei laula. Mulle meeldiks rohkem selline diskolik lugu. Disko instrumentaal? Instrumentaal, seda mul on. On või? Jah, mul on ka country instrumentaal. Mul on tehtud taustamuusika alla tõmbamus. Jah. Nii, väike. Väike pain. Tädi vaata, kes kõnnib, mille tehnikas. Ikka võid tehnikas. Ta ei tea, nii armas, et jõu kogu kistud teleka pihad. Sõks. Ei jõu kogu kistud teleka, kõike petsu suur, eks? See on väike. Eema, panne. Ma kusen ja siis panne see jälle. Ma teid ei tohi ju filmida. Ei. Selle pärast ma ei filmigi. Ei tohi. Ei tohi. Ei tohi. Ei tohi.
kui nii palju materjalides kaitsi. Keegi tegi, mille mis tegi? Mille kammis vist? Nüüd on nii palju terve kõik. Enne oli puhtu kasu. Oli. Nüüd on Ma leidsin nüüd lõpuks need seened. Näe, hort, hort. Ma eile filmisin nüüd seeni. Ei, aga seeni on kõige. Läbi. Mis laul? Tean seda laulu. Ikka termikas. Jaa, oskan ikka, kui ma laul, muusika taha panna. Sest mina ei ole väga, mul on natuke elevant kõrva peale. Ah, elevant ei kõrva. Aga no, kui sa ära tõitsid, siis ära, et ma ikka natuke laulsin õigesti. Jätke võtmed välja poole. Teine liiga noori. Seda saa olla kõrge koos. Aga ma annan mu laule. Üks laule oli veel, vaata, sükka nimi. Aga seda ma... Eilne päev näiteks on Marju Lennik vist või? Anne Veskju. Kuningana käis, otsis omal... No ei ole sõnu ees. Aga vene keeles midagi? No ei, vene keeles ma ei oska otsima. Üks laul tuleb vene keeles, meil oli see paper lennuk. Eilsed päevad ka laulab vene keeles. Seda ka, jah. Paparot. No oli üks... Sellist, jah. Kui sinna lumi? Just see oli tehtud tema mingisuguse... See puu on tegelikult olemas ka. Jah.
päris. Sa räägid seal, Laura mulle öelda saad. Jah. See oli nii äge, äge saad. Kogu, et sulle rähtamegi. Võiks teha küll, võiks teha küll. Väga palju lauljad on veel käimata seal. Ja, just. Kes naiste? Kõik läks küll nii on? Täpselt. Mida see? See on küll, oli hea saade tegelikult ka. Aga kes vanemust kõrgemas käimata? Ja, joes, Teifelt näiteks. Ma olen seda, kus on probleem. Tal on kriimi probleem. Ja mis see lauljad? Ivo Linn, Ivo Linn. Tõnis Mägi, tema oli ka. Ivo Linna oli koos Liisi Kaitsuni. Mis see tuleb? Kuule see kutsu? Kuule kutsu ka laulab, eks? Eedi Tamme näiteks. Tema on juba liiga, tema on juba külalise. Kuule, tead, kes laulis nüüd või? Kõige kutsu vaatad või? Noh, siis teilmelt, noh. Kes laulis, kutsu kõike ka, eks? On kutsu kõike ka. Võib-olla sealt fiksist rääkis. Kõik piilab. Jah, tema on nüüd sama põrkama. Kui on hästi. Ei, ma arvan küll, et ühe saate saaks rohtsalt kokku või väga hea. Just. Kui kus või laulis? Vaata, kes või on kõige kutsu oleks? Tiigri kutsut laulis Joel Steinvel. See laul on nii, et laudi mu plaatribadiks. Ah, näetuge tee midagi. Mm-hmm.